Ma yuɣal akk ad ɛawdeɣ akk ad waliɣ akk Messenger. Amek nekkini ṭeyyiḥen-iyi-d, nekk ttqadareɣ-ten, nitni ṭeyyiḥen-iyi-d di Facebook, u yerna ceggɛen-iyi-d les vidéos-nsen ɛeryan di Whats, di Messenger. Ɛeryan. Akken ten-id-turew yemma-tsen. Yiwwas di Facebook, a xeddmeɣ live. Ruḥen-d zeɛma kra akken i lɛuqal, zeɛma yabent-iyi-tt-id d lɛuqal. Zeɛma ulin-d, ma sirasilin-aɣ-d, silin-aɣ-d, ttuyiɣ-ten-id, bdan zeɛma yettaken les leçons de morale. Nniɣ-as teẓram neɣ aya? Nniɣ-as nebbi a Rebbi. Ar winna ad d-yarun amisaj n ṭṭyaḥa, tura, ad d-serseɣ la vidéo-ines dagi, ad d-serseɣ la photo-ines n Messenger, tigi akk ay d-tceggɛem ɛeryan dagi. Nniɣ-as ad tt-id-xedmeɣ capture d'écran, tura ad tt-id-afficeɣ. Teẓriḍ a Yidir? Wellah lɛaḍim, ssusmen akk. Kksen akk les mauvais commentaires-nni. Tellement ugaden, tellement ugaden. Uɣay les commentaires-nni yakk n ṭṭyaḥa kksen-ten. Oui, je pense, TikTok-agi. Pour l'instant, yesɛa les messages privés, mais tu peux pas envoyer des photos comme tu veux. Je pense asmi ara serrḥen bien, ad ken-xemmeɣ d ccɣel. Déjà, sɛiɣ yiwen iceggeɛ-iyi-d abbuc-is ussan-agi. Je sais pas comment il a réussi. Je sais pas comment il a réussi à m'envoyer la photo-nni. C'est grave, exactement, à William. C'est très grave. Ils sont pas conscients. Tura k-qqaren a Masira fkan-aɣ-d Instagram. Ad fkeɣ Instagram bac ad yi-d-serwun daɣen ayen tiqeḥbunit di lprivi. Ɛyiɣ di tqeḥbunit. Ɛyiɣ. Je suis pas une gamine. Wallah, je suis pas une gamine. A William, i m'a invité yiwen s axxam-is. Ẓriḍ neɣ aya? Je te jure a William, rnu kan. Mačči, yeẓra belli di Fransa i lliɣ, u yerna yeẓra sɛiɣ ikwaɣeḍ et tout. Lukan di tmurt, zemreɣ ad k-d-iniɣ tili il m'a violé. Tfehmeḍ-iyi-d? Nniɣ-as écoute, nniɣ-as tu arrêtes, sinon tura ad ssiwleɣ i la police. Ad twaliḍ lɛibad comment ils sont tarés dans leur tête. C'est grave mliḥ, bien sûr mliḥ. Mbeɛd ad ruḥen ar dagi, mbeɛd ad ruḥen ar dagi, ad steɛmilen ay d-xedmen i nekkini zeɛma les leçons de morale. Exactement, William. Wallah lɛaḍim, i m'a invité yiwen, wallah lɛaḍim, isuṭ-d fell-i d asuṭ, yeffeɣ-it yeɛqel. Nniɣ-as a winnat non, nniɣ-as ur d-usiɣ ara s annect-agi. Tu m'as invité, ad tenniḍ-d ruḥ-d, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad tiliḍ akken i m-ihwa, ad tesɛeddiḍ quelques jours. Nniɣ-as ruḥeɣ-d bac ad sɛeddiɣ quelques jours, ad k-issineɣ, ad waliɣ d acu-k. Waɣzen, wellah lɛaḍim a Yidir, ɣef wawal-agi. Waɣzen, bya Rebbi waɣzen. Ils savent même pas se contrôler. Ils savent même pas se contrôler, contrôler leurs émotions. Yeqqar wagi Sofiane, wallah c'est triste, wallah c'est grave, d ayen kan i yellan. Exactement. Ay atmaten, ad wen-d-xedmeɣ les leçons de morale ɣef annect-agi. Ma tessneḍ taqcict, même si elle est belle, même si teɛǧeb-ak, même si ur ẓriɣ ara d acu-tt, spunčex uqbel ma tt-teẓreḍ. Spunčex uqbel ma tt-teẓreḍ. Spunčex, vide-d, vide-d, vide-d iman-ik. Vide-d. Tu te vides avant. Tu te vides. Zeɛma acu lmeɛna-s? Tu te vides. Vide-d taqerɛet-ik. Tu apprends à connaître taqcict-nni. Conseil d'ami, exactement, a Yidir. Wallah, c'est un bon conseil i sen-fkiɣ. Ma twaliḍ taqcict teɛǧeb-ak, tebɣiḍ ad tt-teẓreḍ, senɣel. Senɣel qbel, vide-d akk tarwiḥt-ik. Vide-d akk iman-ik, umbeɛd efk-as rendez-vous, ad k-twali calme, ad k-twali, twali lɛeqliya-inek, ad s-tini d acu d argaz, ur d-yemmiɣ ara même pas fell-i, iquder-iyi, iḥerz-iyi, iḥuder-iyi. Exactement, yeqqar, il croit qu'il a vu une Barbie. Wellah ar akkenni. Awa, ttwalin les femmes c'est des putes. Ttwalin les femmes c'est des putes, ur ttwalin ara tameṭṭut d lɛebd. Ttwalin tameṭṭut c'est un vagin. Ad yaweḍ ad issenɣel dayen, après yekfa rendez-vous. Weɛer lḥamu. Dɣa d winna. Dɣa d winna, iweɛer lḥamu, sneɣyet. Vide-toi. Svidi-d iman-ik uqbel ma teẓreḍ taqcict, neɣ ad teẓreḍ tameṭṭut, neɣ peu importe. Biddi-d iman-ik. Au moins ad tawḍeḍ, ad twali lɛeqliya-inek, ad twali argaz-nni en personne, mačči d abbuc ad twali. Tfehmeḍ-iyi-d? Facebook-inu, ḥebseɣ-t s makken ay d-ceggɛen akk-lli, wanda weṣfen ayennat-is ay t-id-iceggeɛ ar din, ar Messenger. Tfehmeḍ? Azul a Yidir. A Yidir. Nekk ay d-ṭṭeyyiḥen. Nekk ay d-ṭṭeyyiḥen di Facebook. Asmi akken la xeddmeɣ les lives di Facebook, lliɣ ur ṭṭeyyiḥeɣ ara. Heddreɣ s leḥdaqa, s ttrebga, s lmeɛna. Ma sira je t'aime, Rose. Ah, Rosa, akken a Rosa, mačči d leḥmaya kan ay tḥemmleḍ. Je t'aime a Rosa. Di Facebook, xeddmeɣ les lives, jamais akk ṭṭeyyiḥeɣ. Jamais akk nniɣ-d akk un gros mot. Xeddmeɣ les lives akka. Ay rrẓana, lefhama, leḥdaqa, ayennat, nitni ṭṭeyyiḥen-iyi-d. Ṭṭeyyiḥen-iyi-d, ṭṭeyyiḥen-iyi-d, ṭṭeyyiḥen-iyi-d. Umbeɛd di Messenger ad kfuɣ kan live, ad d-afeɣ Messenger akka yeččur d les messages. Win teldiḍ ad tafeḍ abbuc-is. Play. Yiwen iceggeɛ-iyi-d même la vidéo, wellah uqsim billah, s yixef n warraw-iw. Ulac wi yeɛzizen di ddunit-agi am arraw-iw. S yixef n warraw-iw. Ay yi-d-iceggeɛ la vidéo, ay spunčiɣ di la salle de bain s teḥjurt n ṣṣabun. Yerna mačči même pas de la salle de bain. Di tzulixt. Mačči même pas de la salle de bain. Kra akken i winat n wemkan kan ixdem am tzulixt. S yixef n warraw-iw. Mačči même pas di la salle de bain. Ur yesɛi ara même pas la salle de bain imanen. Ay spunčiɣ s ṭas n waman. S ṭas n waman akked teḥjurt n ṣṣabun. Wellah lɛaḍim ar akka. Ad twayem s anga yewweḍ niveau. Seg wass-nni nniɣ-asen bya Rebbi, bya Rebbi ma yuɣal ad s-tɛawed Facebook-agi, ma yuɣal akk ad s-tɛawed Messenger. Sɛiɣ Facebook, ma ur t-utiliziɣ ara aussi. Même Facebook ffɣeɣ-d syenna, c'est bon. Xaṭer aṭas n yergazen ay d-ittceggiɛen ar din ibbac-nsen. Tfehmeḍ-iyi-d? Facebook-inu, ḥebseɣ-t s makken ay d-ceggɛen akk-lli, wanda weṣfen ayennat-is ay t-id-iceggeɛ ar din, ar Messenger. Nekk ay d-ṭṭeyyiḥen. Nekk ay d-ṭṭeyyiḥen di Facebook. Asmi akken la xeddmeɣ les lives di Facebook, lliɣ ur ṭṭeyyiḥeɣ ara. Heddreɣ s leḥdaqa, s ttrebga, s lmeɛna. Di Facebook, xeddmeɣ les lives, jamais akk ṭṭeyyiḥeɣ. Jamais akk nniɣ-d akk un gros mot. Xeddmeɣ les lives akka. Ay rrẓana, lefhama, leḥdaqa, ayennat, nitni ṭṭeyyiḥen-iyi-d. Ṭṭeyyiḥen-iyi-d, ṭṭeyyiḥen-iyi-d, ṭṭeyyiḥen-iyi-d. Umbeɛd di Messenger ad kfuɣ kan live, ad d-afeɣ Messenger akka yeččur d les messages. Win teldiḍ ad tafeḍ abbuc-is.